Ad terram cecidit, graviter vulneratus, sed nondum mortuus. Dum ibi jacet, accurrit Cleopatrae scriba, nuntia vitque reginam aduc vivere. Quo cognito, Antonius militibus imperavit, ut se ad Cleopatram ferrent. Illa in alta torre se incluserat, quam reliquere nolebat, verita, ne Octaviano proderetur. Cum milites eo advenissent, Antonium ferentes, servos iusit, funes de fenestra demittere, Antoniumque ad se tollere. Sic Antonius in gremio Cleopatrae mortuus est. Eo ipso tempore nuncius advenit ab Octaviano missus, qui Cleopatrae persuaderet ut torre relicta se dederet. Promisit Octavianus, se ea usurum esse summa humanitate. Illa autem ei non credidit, nec voluit turrem relinquere. Timebat enim, ne Octavianus velet se captivam per vias Romae ducere, cum triumphum ageret. Quod dedicus ferre non poterat.